What's up, mga soy? O ngening aldo pala, soy, ot ayagkat na kaming atsi ku keng perya keng Santa Rosario, soy. Keng sobra nang kainip, alas 8 na, menagkat ya pa perya, soy. Diname-dame na ke pa keng kainipan na, soy. At dali-dali na neng peandar ing kanyang Honda Click 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, soy. At keng part a yan, soy, ayan pala, medyo malapit na ke kanyang ken, soy. Kayabe mi ya rin pala ing bunsu ming kapatad, soy. Keng part a yan, soy, atyu na ke pala arangguren, soy. Siyempre, mag-sign of the cross ta pa kanyang ken, soy. Andyang e ku pala simba, soy, e ke pa mu rin kakalingwan ing keng babo, soy. Kaya andyang no karin, basta atin kung akakit simbahan, mangurus ku, soy. By the way, mga soy, ayan pala ing perya keni Santa Rosario, soy. Keng part a yan, soy, ayan pin pala, o, atyu na kami keni Santa Rosario, soy. Mantun ne palang parking ing kakung atsi, soy. Saktu ming kadatang, soy, e mi balu ninung balatan buldit kekami, ot biglang minuran ken, soy. Pero mainamu ing uran, soy, anya agad na kaming linub kanyang ken, soy. Ayan pala ing bumungad keka, soy, pagkalub mu keni Santa Rosario, soy. Dakal rides, dakal magtindang pamangan, soy, anya libre mu na ku ken, soy. Uy, hindi ka papalibre. Atin palang food court keni, soy. At saka atin sugal keni, soy, atsa ming pesos, tapos yaku ing akua mu ne, soy. Uy, hindi ka gaganun. At keng part a yan, soy, siyempre, taya tamu kanyang ken, soy. First kung tinaya, soy, ay ta, sinambut ta nang piti piu piu wiu wiu piwi. Kaya mapapasayaw ka lang na, hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Sa bawat galaw mo ako'y nabibighani. Hawak mo ang beat. Hoy, hindi ka kakanta ng ganyan. At keng part a yan, soy, ayan pala, mamyalung tamung baril-barilan, e, soy. Den mu na ku man mamaril, soy, o. Talagang mituturan la, e, soy. Anya ika nung bisa kang pabaril, munta na ka keni, barilan da na ka. Hoy, hindi gayon. Den mu na ku man mamaril, soy, o. Talagang mituturan la, e. Anya ika nung bisa kang mituran keni na. Charot, hindi gayon. Keng part a yan, soy, menikwa ku palang chichirya ampong chocolate kanyang ken, soy. E la mu me-video kasi taga-videographer ku, e ne a-video, soy. At keng part a yan, soy, ayan pala, sake kaming rides kanyang ken, soy. Ining rides a ini, soy, babala, dapat masikan ka mu lub keni at e ka dapat manerbyos. Nung manerbyos ka, ala na, miti. Dahil balamu mananakbag ka pusu keni, soy. Kaya mapapasabi ka na lang na, pinaikot-ikot at dinurog-durog. Pinaikot ka na, dinurog ka pa. Aray ko po! At talagang balamu mananakbag ka kaladwa keni, soy. Bala ku sa mu masaya pag sinake ka keni, soy. Masaya naman, kasu atin yang karug, soy. Pakiramdaman ye ing sabian nang atsi ku, soy. Ayoko na. O, di ba? Ayaw niya na. Ako din. Charot, hindi gayon. At pagkatapos namin sumakay ng rides, mga soy, ayan pala, magpo-food trip na kami dyan, mga soy. Dakal pala pagpilinan kakanan keni, soy, anya nung yaku kekayu, munta na ko keni, atyu ya pala ing barkada ku keni, soy, magtinda ya, neng kasipag, soy. Keng alagang 89 at ampong 100 plus, mabsi na ka, soy. Nya asabi kung mabsi ka, soy, bala ku sa mu malati ya itang burger, ngeni pala jumbo burger ya, soy, e ya tinipid, soy. Ing kakung kaluguran pala ing mikabandi keni, soy. Nya nung yaku kekayu, soy, keni na kayu saling pamangan, soy, sulit, e ya tinipid, soy. Ing burger na, soy, pag-andua ya katau, nya e ke agisan ing kanaku, binye ke ang wale ku ing kapit na, soy. Kaya hanggang dito na lang. Bye-bye, patuk ne, soy.